Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Rohingya Investigation Team yiánor message hás goríyoré Bangali báiyain. Bangali ólor bútore zará néki Sittang distriktor maze híta asó, báiyain tuáñra, bóinain tuáñra beggúne cúndor gorí mon bóri fúniyoré ekkán sinta goríba. Allar hókume acá gorá zadde bóbiccotolla bóliyoré bála óibo. Ar zodi hotágan zodi onorá hálka, mani ekkán sádaron hotá, iín honó befar dó no, zodi híyan zodi onorá kéyal goródde óile, tóile uggúa insán hésiyote, uggúa musólman hésiyote, ziyán néki onoráre information diya zar, hé hísafe bicí dhoóñr afsúsor hotá óibo, zodi hálka mone goródde óile. Yá baade añára Rohingya koum ókkol onorá yó beggúne cúndor gorí fúnilo, añárar uore aijja e hálot hoóñtteloti ói aiyér, iín honó luwasura honó hotá nái, gufon honó hotá no. Iín beggún añárar bafdadar zomanar lóti ói aiyér, 50-60 bosór age lóti ói aiyér. Kittú ói aiyér, añárar koumor uore kiyólla sára duniyair maze beggúnottún aró bura torika loiyóre zulúm ór. Sirif ekkán moksód, koum iín zomin yiánottún hótom ói zogói, koum iín zomin yiánottún soli zogói. Tóile hás gorí añárar Bangladecór báiyain, Bangali báiyain, Bangladecór sorkari kormosari ól, tuáñra Allataalar kalamor uore hát rakíyoré wada goijjó de noné, tuáñra yíanor hélaf no goijjó. Kiyólla Bangalir itihas asé bout age lóti. Bangali aijja sára pitibir maze eddúr nise fori giyé goi de, iín hontún start óiye Bangali óle beggúne zano. Bangal, Bangali to ehóne no hoór. Bangal uggúa koumor nam, uggúa zatir nam. Bangal zibá néki asé, e Bangalor ekkán alok rastro accíl. Hindustan alok rastro accíl. Héeñtte Arkanó yián ekkán alok rastro accíl. Aijjattún prai 600, 650 bosór ba 700 bosór age, ziyán néki añárar Rohingya koumor Arkan dec accíl, musólmanor sorkar accíl. 400 bosórottún bicí musalsal añárar Rohingya koume musólmane sorkar accíl. Tóile aste aste e koum iíne aró duniyar Yohúd Nasárar loi miliyóre añárar koumoré bicí ekkán boro dóronor planning gorí, zulúm gorí añáráre ki gorí félaiyé, komzur gorí félaiyé. Komzur goittí goittí laste ekbare dóro ehón 2012-r góthona dóro. E obosta ói giyé de hodún tobligi. Yar age to bicí mani ítara planning gorí goríyoré, tará uggúa zendila cúzuk faiyé, honó thaimot 1000, 2000, honó thaimot 3000, honó thaimot 500, 400, noóile farilla thiañ, beggín endila mari aiccé, kotol gorí aiccé. Zati zati 2012-r maze zettór maze aiccé. Hás gorí, ó añárar Bangali báiyain, añárar uore tuáñrar ehsáni aijjattún 600 bosór age lóti asé. Rohingya koumor ar Bangal koumor itihasor kitab fori soógoi. Tóile añára Rohingya koum ziín néki hókkani así, iíne honódin tuáñrar hélaf, tuáñrar ultha honó kisimor sinta no bafibó, no goríbou. Lekin zendilla Bangal zatir bútore hodún Mir Jafor accíl, Mir Sadek accíl, héndilla añárar Rohingya koumor bútoro razakar munafek ókkol asé. Zendilla ontún Pakistani adde Bangladec 1971 or maze tará duwá siyasi lidar ektelaf óiyoré baade hók boinné de añárar janab muhtaram Cekh Mujib sáfor, Allaye rahámot gorók, Allaye guná hátá maf gorí douk, jonnotor maze ala makam nosib gorók. Tóile Cekh Mujib sáfor hókkor maze beggíne bút diyé óiye ziti giyói, kintu hók diya foittó de héçe no de, ziyánor karone tará buzí faijjé de ki, e koum iín loi mili tágonnán bóbiccot ondókar. Hétolla háir, Allaye doya goijjé. Tarár dec tará alok loiyé, Bangalottú Bangladec ekkán noya sictí óiye. Allaye kiyamot foijjonto amonor maze, hefazotor maze rakók, yián añárar dua. Héndilla e zuddór thaimor maze kissú kissú eçe razakar accíl, eçé Bangali beggín loi mile zula, ór bútore bútore Pakistani armir fokke ham goittó. Same héndilla añárar Rohingya koumor bútore kessú kessú, kessú kessú no, uottú uottún Rohingya, ebbe original Rohingya, decólla buli foran doiya, jan doiya, kintu ór bútore bútore Mog loiyóre milaiya. Iínottún añára Rohingyattúno basi táka foribó, Bangali zati tuáñró basi tákiyo. Hás gorí investigation teamor aijjar message yián onorá óito fare YouTube channel tó hono zagói né na honíke búli felaibó né. Fore zaiyóre óito fare kissú bosóror bútore noóile agami hono ek thaimor maze endilla ekkán wokto aáit fare. Onorá lekílo. Asóli Arkan, ziyán niki címa asé, border asé, zibá Mog bagi ehón uiththé Arkanor maze, hítara héddur foijjonto hítara dohól gorí loibó. Aijja Bormáttu dohól gorér, agami zaiyóre ziyáttor maze hítara héçe están óibo, stay ói zaiboi, mozbut ói zaiboi, tóile tará abar toiyari goríyore Sitang district ziyán niki asé híyano tarár Arkanor bútoror hissá yián hítara mani loiyé. Onorá Bangali zati ól, hás gorí Sitang districtor manúic ól, tuáñra mano ya no mano, kintu lekí rakó, óito fare investigation teamor hotá uggúa Rohingya, uggúa none Rohingyar bútottun hodún hókkani Rohingyar uggúa jomat accíl, ziíne manúicore bálar hikká rehenumai goittó. Endilla uggúa jomat accíl, híyan óile onoráttun mone táke fán. Ke endilla uggúa jomate hoóil. Hétolla buli hoóidde extra gorí onorá lekí rakó, Sitangor báiyain ar Bangali báiyain. Aziyattún 600 bosór, 500 bosór age, 700 bosór age, 500 bosór age Sitang districtor manúicottún e obosta accíl de, óre bóle Moge bóle zulúm gorér, maramari haçahaçi óiye, manúice toratori górbari sári fut ziyáin loiyóre hoçé zaitó goi, uikká Dhákar hikká zaiyóre héçe sáhara loitó goi. Ammoto cánti mikká óile soli aitó. Same zendilla niki añárar Rohingya koum Arkanor maze zulúmor, añára besáhara, añárar hátor maze ekkán none, boro mikká none, suri noóile da foijjonto no táke. Óine? Tóile añára ziyáttor maze bebos ói zagói, añára ki goríyum? Dáiyore honó dhílla eçé Bangladecót óile eçé refugee kemot óile táki. Same héndilla yar 600 bosór, 500 bosór age onorá, furan manúic zara asé niki asé, Bangali zati adde Rohingya zatir itihas asé de, hínottú onorá fori saiyóre onorá só hé obosta óil. Bobiccote zaiyóre beci wokto baki nái. Honó dhílla yar Arkan tokriban Arkan Borma gobormentottún hítara ek kisíma loi félaiyé. Héçe golar háñddi boni roiyé dé, keñça boni roiyé dé, Rohingyar bútore hodún hókkani Rohingyar jomat asé hítara. Honór dhílla hín zodi céc gorí fare, finish. Baade ki óibo dé ebar? Hítarar Arkan honó aijjó mukammal no. Hítara ziyán niki furana zomanar zibá uggúa Arkanor mep asé, ítara borabor híyan mukammal saá. Híyanolla buliyóre ei Mog zati iíne planning gorí hín aziya no, 20, 25, 30 bosór age lóti eçé Sitang districtot foijjonto tarár bagi, tarár Mog bagir ziín niki silsila asé, Mog bagir loiyóre milaiya ziín niki manúic asé eçé Bangladec sorkaror bútore asé, eçé zendilla Borma sorkaror bútore Mog bagir milaiya manúic héçiyar general oti, major oti, am army oti, beggín Mog ókkol héçe botti óiyore, intim boniyore, hítara aste dire, aste dire ki gorí félaiye, fura Arkan ene hái félaiye. Same héndilla Sitang district ó, incállah, Allaye hefazot gorok. Incállah, wokto híba samne aibó, ine awaz tulibó de híyan. Tóile tar age onoráre húciyar gorí diya zar. Ki? Gá dhoóñr óibar age, honókkan gá óiye, zohóm óiye, híyan boro óibar age, sóço tákti cikissá goríyore, onorá ki goró, bála gorí, zohóm híyan bála gorí felibálla kucíc goró, yían óilde behétor. Hom dabai ocúd bebohár gorá foribó, hom. Yáni hóstar maze mamela bála ói zaibói. Ar zodi gá híyan zodi bari zagói, tóile cikissár fore cikissá, cikissár fore cikissá gottí gottí sóço sádaron haspatalor maze noó de, boro boro medical centeror maze, boro boro haspatalor maze loi zaiyóre, boro boro machinery, computerized system use gorí baade yó cóndo bála óibo né noó óibo. Yían Sitanga ziín añárar Bangali báiyain asó, tuáñra hás goríyore lekí rakó, ehón hotá hoiyí de híyan. Ki? E Mog bagiíne Sitang district foijjonto hítarar Arkanor hissá hoiyore awaz tulibó ar híinolla ham goríbou. Onorá zano, Eçé ziín niki Sitangor, Sitang Sariya cóorót asó ba Cátkaniyarot, oinno oinno zagat zuún asóriya, tuáñra ziín niki oçé, Mok Cakma ziín asé Bangladecór nagorik, háiçe zaiyóre, tarár elakat zaiyóre ekkán zaga kini, zobin kini, ekkán honó kessú goríbar saidé onorá honó híyan gorí faró né? Hárgis nofaribá. Hítara, tarágún tará alok báfe. Bangladecóttun alok. Hítara Bangladecóre bicí noforot goré, Bangaliré bicí noforot goré. Hétolla bóli, aññí ziyán hotá hoóir híyan onorá ehón try gorí soó, háliya try gorí soó, zeéñtte mon saá try gorí soó, héçe honó zaga zobin loiyóre tuáñra nizor están banai nofaribá, hítarar onumoti laibó. Tará onumoti dilé faribá, noóile nofaribá. Ebar sinta goró goi. Bangladecór hók, Bangaliye rokto diyóre loiyé dé, Bangaliye házar házar maiyafuaindór izzot man córman noctó óigiyoi rep gorí Pakistani zalem ókkolé. Edún zulum háiyore baade sádin goijjé dé aijja hé zobinor maze hítara e Bangali sorkaroré nomane. Onorá soógoi hoiyé dé híyan óine no. Híya baade Sitang Cok Bazar ziyán niki asé, héçe ekkán Woli Há mosóit asé. E mosóit yiánor itihas ki? Yián to 500 bosór, 600 bosór furana mosóit. E yiánor itihas ki? Yián Woli Há mosóit, yián kittú banaiyé dé, hoóñtte banaiyé dé? Yián onorá talac gorí saiyóre baade onorá ekkána goríyore gúmottún tam faile beétor óibo, gúmot fori notáile beétor óibo. Woli Há mosóit ziyán asé yiánor itihas onorár sámne incálla ehón to vidiyo bicí lamba ói zaiboi, fore incálla boyan gorá zaibo. Kintu kúlasa, yáni headline hoóidi, Woli Há mosóit yián Arkanor, añárar Rohingya zatir uggúa thime banai diyé dé. Woli Há zibá accíl híba uggúa Bangalor, yáni onorá Bangali zatir uggúa jeneral, bicí imandar, nekkar uggúa jeneral accíl. Zibáye niki añárar Arkan yiánoré Bangal sorkarottún armi loizaiyóre híbar komanor maze, Woli Há jeneral zibá accíl híbar komanor maze Arkanoré sádin goríyore sorkar banai dil dé Rohingya koumor. E Woli Há ibá híba. Rohingya zatiye Woli Hár ekkán izzot córman, Woli Há ekkán none híbar none ekkán dua háirolla kiyamot foijjonto zinda táke fán Rohingyar dilor maze, e Bangali jeneral ibá, e híyanor yator maze Rohingya koumor torfóttun Woli Há mosóit Cok Bazar Citangor maze híyan banai diyé dé. Tóile onorá ebar sinta gorí soógoi, añára onorá ehón noiya jenerecon, añára noiya zomanar manúic, añárar baf, dada, fordada, ziyún niki asé, hín hítara hoói fare, ehón itihásor kitab meli soógoi, héçe onorá faiba. Tóile e Mok bagi ziín niki asé, Borma govormenté to tarár Borma hudud ziyán niki ehón asé híyan mane dé, kintu Mok bagiye híyan no mane. Arkan ehón zeddúr asé hín baade Woli Há mosóitor eriya óti fura yáni Sitang district Feni foijjonto, Feni foijjonto fura yían Arkanor hissá. Héçe bútore Mok bagiye ze thaimor maze ontú Arkanottún hítara stay óiyore hítara mozbut óiyore awaz tulibo. Héette eçe Bangladecór bútore onorá bout tarár bútore Bangladecór loi goddari goríbo dé, goddar ókkol faiba. Eçe manúic honnún, ziín niki fahari ókkol asé, ziín niki eçe Cakma asé, mani hé zati ziín asé, híinor bútore faiba. Híin bolke eçe Sitangor maze armit óti, fulicot óti, bout zaga maze bótti óiyore bútore bútore kensaror moto híine hái feler, zendilla Myanmar govormentoré itará háiyore durbol goli felaiyé. Hétolla bóliyore onorá Bangali zati ól húciyar ói zogói, ar aijjar mesej yíanoré onorá kitabor maze lekílo, Allaré gowá goríyore, Allaré sákki gorí, Allar kosom háiyore hoóidde, añára kiccú no, añára tuáñrar bálai saidde, tuáñra, añára beggín ek dórmor manúic, ek dhoilla manúic. Aijja añára ze hoctogín failam, hocto zattú faiyé hítattún fusár gorógoi. Hocto ekzone arekzonoré zulúm goillé monor maze ki hocto guzore de, ar aibó de añárar nosol iíne foijjonto ki hocto faibó de híyan. Híya baade zattún souk nái, hítattún fusár gorógoi bái, e souk duwa iínor moillo ki? Híte buzibó de, zattún niki don sombot nái, e gorib hítattún fusár gorógoi, don sombotor moillo ki? Héndilla zaráttun ziín nái, hítara híinor moillo buzé de. Allaye tuáñráre woton diyé, Allaye tuáñráre ekkán dec diyé. Óine ek thaimor maze beci bári kurbani donor baade aijja hé dec yían zodi fana ói zargói de óile, tukura ói zargói de óile, házar házar lak lak manúic zodi añára Rohingya zatir dóil kotol ói zargói de óile, mori zargói de óile, tóile añára yían honó hálotor maze nosai. Sirif Allar waste onoráre húciyari yían gorí diya zadde. Acá gorí de incáallah, Wali Há mosóit ziyán asé híanor itihas, zeddúr añára zana asé, añára Rohingyar kitab ókkolor maze leká asé, añára hían incáallah abar boyan gorí aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.